Ito ko na usapan na kawan yete pagsaom sa kilinan sa kawan yete. Kawan yete pagsaom sa kilinan sa kawan yete. Ay siya o espiritu ine Dios nam siya pansebishan ni Dios. Ay siya o espiritu ine Dios nam siya pansebishan ni Dios. Kawan ite may siya o sa kilkinan yete pagsaom sa kilkinan isyan kawan yete. Sa lokulal ketas kosak paneh kompisan may alkoh tak neh ipalicham at wisakat wana yo tak siya mis poder Dios kalmusan siya milagro chichorso yo tak siya mis poder Dios kalmusan siya milagro manchoso. Ayaw Marcel yung tak siya poder siya kumame hermano. Amén, aleluya. Kawan yete pagsaom sa kilkinan isyan kawan yete. Kawan yete pagsaom sa kilkinan isyan kawan yete. Dios ang siya'y may poder Dios kalmusan siya milagro manchoso. Dios ang siya'y may poder Dios kalmusan siya milagro manchoso. Kawan yete pagsaom sa kilkinan isyan kawan yete. Kawan yete pagsaom sa kilkinan isyan kawan yete. Isa o espiritu ine yung tak siya pansebishan ni Dios. Ay isa o espiritu ine yung tak siya pansebishan ni Dios. Kawan ite pagsaom sa kilkinan
Santa milagro maestroso, Yonda Shai mismo ser Dios, Yaiku Santa milagro maestroso. Ahí va a marchar, gloria a Dios. Gloria a Dios. Ahí va a marchar, aleluya. Aleluya. Haga aplausos.
igual justo aquí la lo que atrapa yo. Chico na compa ya caca kakawil ya kiko pisha tato yelwa chkala chkate chako igual justo allí la lo que atrapa yo tato yelwa chkala chkate chako igual justo allí la lo que atrapa yo tato yelwa chkala chkate chako igual justo allí la lo que atrapa yo. Tato yelwa skala chate chako igual justo allí la lo que haya ayo. Tato yelwa skala chate chako igual justo allí la